Санкциялар еріне лаф еті башламақ. Финляндия президенті Саули Ниньосте Русиянен лақырды башламаға давет етті. Киевді әр ел олған Ялта-Авропа стратегиясы форумында о санкциялар қойылуы Русияның иқтисадиятыны мафх етмек керек еді. Ама бұл мады де білдарда мұшынын үшін о айтышмаға ве. Сентябрінің едісінде олып кешкен әсірленер дінішу кебі күчік-күчік нәтижелерге ерішмек керек деп тұшыне. Киев эсе акцине санкциялар узатылмасына истей.